Өтө күнэн буохты күнэ доҕоттор эһитин кытары мин Николай Ате номно обзор устубута ыраатта кыһыммыт бүтэн хааспыт кэллэ ол курдук уонна кинотеатрга элбэх баҕайы киинэ таҕыста уонна обзор таһаабакка сылдьабын онон бүгүн була биһиэхэ үс киинэни обзордуоҕум бастакынан бастан туран Гай Ричи джентльмены бука диэн көрбүт буолуохтааххыт уонна Соник в кино уонна Зов предков Чэ уонна YouTube боларын быһытынан лайкты туруорун, комментарийда хоруйун, доҕуккуту кэссээн, каналбар подпискаланын доҕоттор, үгүс дьон көрөр уонна подпискаламмат эбит, туох ыараханнааҕый, подпискаланан биһин, мин сүрдээҕин диэн үөрүөҕүм муннатан, обзорбутун саҕалыахайын. Well, I don't know why I came here tonight. I got the feeling that something ain't right. Вот, ол курдук биһиэхэ бастакыннан эппитим курдук обзор кэлэр Гай Ричи, джентльмены, дьало. Ким миин кытта кэпсэппит дьоҥҥо олох мин рекламалыы аһа дьон бу киинэни инстаграмҥа мен хоруйбутум олох сүрдээх үчүгэй киинэ хайда эрэ маннык хайда эрэ маннык диибин диэн сүрдээх үчүгэй киинэ били дьиннээх Гай Ричи Гай Ричини биһи тугун сөбүлээбиппитий урут тугуттан була ди карты деньги два ствола большой куш ити кинини сразу же ханаан кэлэҕин ити джентльмены көрөлөрөҥҥүн ол курдук буоллаҕына криминальнай комедия була ди Гай Ричи буоллаҕына бары билэргэ курдук ити криминальнай комедиялары устан баран кини арыйга Голливуд диэки барбыта улахан кинилэри устубута то есть туохтарга студияларга ол курдук Шерлок Холмс устубута Король Артур устубута, агент Анкл, инди курдукта, Аладдин, вот, ини курдук улахан индустрияҕа үлэлээн баран, бээтин тугар дьиэтигэр кэлэн бээтин сценарийынан киинэ устубута, бээтин олох бочара тахсан кэлбитэ сүрдээх үчүгэй олох. Бу киинэ улаҕана сүрдэ актерскай составтара даҕаны, музыката, устуута, бээтин өйдөбүлэ, сценарийа, барыта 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 олох идеальнай киинэ хаҕылыныттан от а да я бүтэһигэр дылы олох айаххана тааһан баар туох вообще маннык сюжетный твисттар маннык повороттар инде киинэ хаҕылыныта бile история где-то маны кульминацияттан кадр көрдөрөллөр онтон дьэ аадьы историяны кэпсээн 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 барытыннык били аа маннык батта инде курдук буолар Өйдөтүгүт туһут хин эпке баһан иһин буа Тора да туора куһаан баһыта кэлэр. Раз, раз, раз. Кинини маннык хайҕаа да хайҕаа буолар дьикти баҕайда. То хайдах ханнык дьикши бай кине. Хубу кине буолаҕына маннык араас эми эми диибин да большой куш курдук туохтар араас баандалар араас эйгэттэн маннык сюжетнай линиялар тус-туспа хаҕаланаллар уонна киинэ ортотугар маннык бары бииргэ эмискэччи киинэ темпата бастаан сүрдээх бытааннык саҕаланар онтон бүтэһигэр була вообще маннык темпата түргэн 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 улаатан улаатан иһэр ол иһин киинэни олох жестко маннык көрөн олороҕун уонна юмора аҥарас таҥастара хаптара маннык киинэ кэнниттэн киһи маннык көстүүм кэтиэн баҕарар иин хадары крутой баа буолуоххун баҕараҕын иин Оса маны киинэҕэ биир детектив бар ха кыртык сюжеттан кэсэдэхэ ол кини буллаҕына маннык сценарий курдук кэпсиир мин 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 буллаҕына сценарий суруйдум диир уонна кэпсиир ол кэпсии дьан дьэ кини кини хараҕаттан кини кэпсиириттэн көрөбүт киинэни ханнык эрэ түгэҥҥэ ол иһин хадара маны ити мэ интэриэһинэй ба прием маннык режиссер аналогия оҥорбут тиһаныыбын ата тиһаныыбын дьоннор эмиэ элбэх киһини тиһаныр туох киноиндустрия өттүттэн типа кини главный геройга эдэр уолаттар типа эдэр баандалар прыгайдыылар диэби курдук хап ол онтон барытан оҥоһоллор ол ата тиэми киноиндустрияҕа старая школа уонна новая школа диэби курдук өйдөбүл баар уонна туох YouTube эмиэ онно баар диэбит курдук киинэҕэ бэйэтин эмиэ оруолун толорор это бэҕэт тиэн көрөрүн олох кэмсини хоккут өскөтүн ити эһиги большой куш карты деньги два ствола сөбүлээбит булахытына бу киинэни подавно хайаан даҕаны сөбүлүөххүт тиһаныыбын уонна арба киинэ бюджетин иин кэпсээбэткин дииллэр хэп блин этиэм хурдан турабын джентльмены булааны бюджета хүрбэкки миллион билигин булаана на данное время сбора аҕоһон 7 миллион вот это иһин. Мөлтөх оҕус курдук быһыылаах. Вот. Рейтингэ буоллаҕына IMDb I IMDb IMDb дииллэр да IMDb дииллэр да хоруйаарыҥ эрэ эпкэ эттим да хоохто ол була ити булаана сообщество маннык кинокритиктэр киинэни хөбүлүүр дьоннор ити саайка регистрацияланалар уонна маннык туох баар зрителлэр көрөөччүлэр ханааларын түмэннэр общий рейтинг таһаараллар хап Ол булаана, онно булаана хубу киинэ аҕыс сылай биир рейтиннаах неплохо дии. Онтон биһиэхэ булаана кинопоиска, кинопоиска бары бэйэ буохтааххыт аҕыс сылай хэттэ рейтиннаах. Ол аата хим бир хим бир маннык орто баайынан таһардаххына үчүгэй диэн. Онон харса суох хубу киинэҕэ тем более эр дьоннор маны табаарыстар им буола мустан үчүгэй бааты кырдьаххытын Рекомендую эбэһээт барахаджын маннык киинэни бу өтөрүнэн хас да сыл көрбөтөхпүт ыраатта маннык киинэни Гай Ричи вообще маннык вернулся уонна кыаҕын туох баар күүһүн сценарий мастерствотун режиссер быһыытынан вообще чисто маннык творческой киинэтин арыйан көрдөрөн бистэ онон 10 из 10 смело биэриэххэ хаһа бу киинэҕэ Онон джентльмены хайаан да сылдьын доҕоттор. Well, I don't know why I came here tonight. I got the feeling that something ain't right. Иккиһинэн булаанын Соник в кино диэн киинэ аһарыттым. Биллэн турар бу оҕолорго анаммыт киинэ Джим Керри Джим Керри туһугар ырыттым. Джим Керрини бэҕэппилэҕэтти. Тащи гынар. Ортотунан киинэни туох диэн сүбэлиибин да хоохту диэн да. Оҕолорго хөп буолуо. Деханана да. Мынык Али кылгас эбитэ буоллар инде курдук киинэ ортотугар хайдар хаҕылынта шөй бай. Осанан били Соник урукку били бастаан хайдар маны графиката куһан баайын курдук этэ хэп. Онтон билин булана ары үчүгэй киһи маннык хараҕа ыдьыбат аалыҥнаабат уонна били персонаһын эмиэ маннык эдэр оҕо ин курдук хей хаҥаран иҥэрээн ин диэбит курдук үчүгэй баатын оҥорбуттар уонна били сюжетнай линиятын Соник Сонигы бэйэтин характерын үчүгдүк арыйаллар киинэ бастакы актыгар ол онно балаана ол иһин онтон халтаан киһи иһин сопереживайдыр онон иһин чуть-чуть туга тиийбэтэх ононтон ити сүрүн оруолларга хуруммутум да аха хурумматахпын вот сүрүн олга онньуур ити уол уонна кыыс бар а оны тугу сөбүлээбэтим короче туох хайаан даҕаны киинэҕэ хара харайдаах табаарыстарбыт бааллар афроамериканецтарбыт бааллар бу кэнтэн кэлэр киинэҕэ эмиэ оннук же хайдах эбиһээт баар буолуохтаах хайдах эрэ били маҕан уол полицейскай короче кыыллара хранядир киһи онно кини кэргэнэ ол афроамериканка ну почему бы и нет да современные реалии нашей жизни Ону биһи хайы да кыахпыт хоох. Чэ ладно, итини бардыбыт да. Вот, вот так бэйэтэ булан сюжетный историябыт вообще батык баран баран иһэн баран иһэн ортотун диэкинэн арый таска буолар. Вообще мы сюжет как обычно умнан биһи хаһап, уна тупо кара-кара олорох хаһап. Даже онно ону тидиме хаһап. Оҕолорго шөй баа буолуо. Соник Сонига иһин били сопереживай детлер оҕолор. Ой, Соник, Соник онньуурун ылыам этэ инди курдук. Вот. Джим Керри, Джим Керриттэн красавчик, Джим Керрини бары таптыыбыт. Тащи гынар, маладьыас. Уонна бу киинэ бюджетин эмиэ этэбин. Режиссера булан Джефф Фаулер диэн. Мин билбэппин Джефф Фаулер диэн. Ота инники киинэлэрэ даҕаны оччо биллибэт. Ол иһин бастакы киинэтэ быһыылаах улахан би мультик устубуйта. Бюджеты булан 15 миллион, да? Уонна кассовай сбора по всему миру 216 миллион. Нехило, да? Рейтинга үрдүк үһэ сылдьар, ол ата успешный, ол ата дальше салгыта уһуллар. Явно уһуллар. Рейтинга булан IMDb-га 6,9, онтон биһи нуччалар буллаҕына сайпытыгар киинэ биһи нуччалар Россиялар оппуде Кинопоиска 6,5 балл ылан турар. Ол иһин көрдүгүт джентльмены аҕыстан таһаарар этэ. Бу Соник буллаҕына алта алтаҥаар. Вот, инэн примерно өйдөөтүгүт хайдах киинэтэ проходной, средний, даже провальный диэххэ кому как. Оҕолорго аналаах булаады. Вот. Well, I don't know why I came here tonight. I got the Салгыы баран иһэбит. Салгыы булаҕына бу киинэҕэ мин туох особай сыһыннаах туох хаһа хахалы особай хоруйаарыҥ эрэ туспа туспа диэн буолар туспа сыһыаннаахпын ханна эрэ маннык трейлерин көрбүтүм манна Харрисон Форд уонна били туох диэн этэй били один на один на один один плюс один оонньуур артыыс Омар Си эмиэ үчүгэй артыыс дии кини оонньообут киинэлэрэ Зов предков ону көрбүтүм уонна чисто графиката графона Дианаабытын били ыт туһунан дии ыт аатынан кэбистим бырастыы гынан ол ыт буоллаҕына эмиэ компьютернай хырайа тоҕо дьиннээх ыт буотаҕый тоҕо барыта зеленкаҕа холлубутуй диэн мин бу киинэҕэ барбаппын дьаабы киинэ диэн санаабытым онтон хасыһан көрбүтүм оказывается туох эбит хубу киинэҕэ ыттары кытта куһаҕан дьиикэй туох Жестокое обращение с животными диэн баар. Оннук сыаналар бааллар хап, ыттары битаннан дубинканан кырбыыллар индиэ курдук ону защита по правам животных собачья жизнь диэн киинэҕэ айдаан таһаарбыт быһылаах диэн аахпытым. Вот ити киинэ этэ быһылаах. Ол иһин олонтон куотааралар барытын компьютерынан оҥороххо диэбиттэр. Ити онтон эрэ буолбакка бу киинэ улаана туох кэпсээнтэн оҥоһуллубут точно кэпсээн хубу киинэни буллаҕына компьютернай графиката хоох кыайан көрдөрбөккүн кыайан кэпсээбэккин дии саныыбын толорутук тоойдага хубу киинэни урут устубуттар хасыр устубуттар тынчы тоҕус сэттэ уон сыллаахха эмиэ устубуттар зов предков диэн ону дьиннээх ыттар ынньаабыттар вот ол иһин ну ладно диэн барбытым Уонна кэмсиммэтэҕим. Үчүгэй баай киинэбит историята, сторителлинга, историяны кэпсээһинэ уонна ыт били характерын нырыы үчүгэйдик көрдөрөр буолахтара дии. Ол иһин олох били ытка икки хааҥҥынан дьэ сопереживайдыгын, олох долгуйаҕын аҕай. Тем более ыт мин ыттарга олох тохтаахпын быһыылаах хадары киһи хараазы бэйэн тапталлаах ыттаргын иһана киирэн быраҕаһы ханара өлбүт ыттаргын иһин диэбит курдук да вот аны хадары маны киһи дууһатын хим биир таарыйар киирэ оннуттан артыстарбыт даҕаны үчүгэй баатык оонньууллар уонна смысловой подачата даҕаны үчүгэй олох дьиэ кэргэҥҥинээн оҕолорунан оҕолоргун иин кытта көрөр табаарыстаргын кытта көрөр вообще маннык туох да куһаҕана суох үчүгэй эрэ өттүгэр сыдьаайар үчүгэй эрэ өттүгэр тардар киинэ хэп уонна тон бу кэнники бу обзор оҥорорубун хасыһан көрбүтүм оказывается туох эбит бу киинэ режиссера Крис Сандерс диэн киһи кини улаана онор крутой мультиктарга үлэлэспит киһи хэп Король Лев туох Красавица и чудовище то Как приручить дракона, Мулан, эти Как приручить дракона кини режиссер, оннааҕы атыттарга улаана сценарист, им быһыытынан үлэлэспит Семейка Адамс ким эрэ диэн мультиками үлэлэспит. Очень барыта титулованный, крутой киинэлэргэ үлэлэспит киһи уонна уостанан съемочный группа Ыныртаахай дьоннор мустубуттара көстөр биллэр эбит. Ол иһин били историята нырык үчүгэйдик барар. Тух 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 туох даҕаны провис суох. Маннык барыта кэминэн хөп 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 четко и ясно ынырык туох киинэ. Укомплектованнай туох да сыыһата суох качественный добротный контент диэхпин то продукт have шөй баайы киинэ мин сүбэлиибин сылдьыҥ шөй баатык дьоҥҥутун кытта киһэ ханнык эмит киинэ көрбүт киһи инди булаххытына шөй баатык дьэ бары онно барыта таптал да баар шөй баайы маннык туох айылҕаҕа сыһын бэйэни булунуу, холобура, саморазвитие, киһи бэйэтин, киһи бэйэтин булуохтаах диэн курдук шөба маннык смысловой нагрузкалар, шөба өйдөбүллэр бааллар. Ол иһин уонна эбиитин били аттракцион да бар, киһи хаһатаан далар, киһи куттанан далар, уу индия курдук да бар, барыта бар. Шөба киинэ наһаа маннык крутой олох хаһан да буолбатах киинэ буотах. Оннук ону тиэпин орто киинэ үчүгэй. Мин били ожиданием куһаан этэ, ол иһин баҕар оннук буолуһар. Бу киинэ улаана бэт то бюджета 109 миллион хэп, онтон доллар. Ити баана эппит суммаларын барыта доллар. Уонна сбора пока 4,5 миллион. Онон кыртык сбордарын элбэтэн биэриэххэйин кинотеатрга барын сылдьан. Рейтингэ буоллаҕына IMDb-га 6,8, биһиэхэ буоллаҕына Кинопоиска 7,3. Вот, инник курдук. Ол иһин, это блин, бу рейтингэ уларыйа сылдьар буолаа дии. Билигин өссө киинэ прокат үчүгдүк бүппүтүн кэннэ баҕар рейтингэ үрдүөҕэ. Тым иһэн аабар үрдүө дии саныыбын. Вот, бу курдук үс киинэҕэ обзор оҥордум. Лед 2 сылдьыбатым. Сылдьыбатым, тоҕо диэки Лед 1 эмиэ көрбөтөҕүм. Осон нууччалартан мээнэ киинэ көрбөппүн. Вот. Туох чаххаһабый, тугу этэрдээхпиний? Мин бу үс киинэттэн бастаан туран, конечно же, джентльмены сылдьын диибин. Уоннаттан Зов предков эмиэ маннык в кругу семьи диэбит курдук. Вот. Ху маннык курдук обзор буола доҕоттор. Туох аналааххытый, тугу сыыһа гынным. Ити ааспыкка подкастка эмиэ элбэх баай киһи хоруйбут этэ санааҕытын, ону барытын аахпытым, барыта үчүгэй баайы. Оттон барыта шөй буолан оттон икки ардынан диэбит курдук, оттон биһи кыһаллабыт, в том числе мин эмиэ кыһаллабын аҕай YouTube сайдарын туһугар, онон салҕыы үлэлиибин, салҕыы эмиэ подкастар баар буолуохтара, обзордар баар буолуохтара, онон сиэттэрэммин мин махтаныахпын баҕарабын Cinema Center кинотеатрга, кинилэр миигин билиҥҥээҥҥи ылы өйдүүллэр, өйүүллэр, эһиэхэ махтанабын, көрөөччүлэрбэр, табаарыстарбар, Онуттан телеграм-каналбар баар дьоммуҥа эмиэ туспа улахан махтал. Кинилэр олох хайда эрэ туох баайалар, түмсүүлээх баалар буолаах, типа тыһынчаҕа тиийээри гынныбыт, давай газтан биэриэх хайдах дьоннор араас уже тык-тык-тык тыһынчаҕа тиийээбит буолабыт диэн. Ол иһин дьоҥҥо ссылканан үллэстэргитигэр, барыгытыгар дьоҥҥо кэпсииргитигэр, мин каналым туһунан кэпсииргитигэр улахан махтал. Күн аайы кыһалламмын киинэ уга сатыыбын, күн аайы диреккытыгар, уруккутугар эппиэттии сатыыбын, ханнык киинэни көрүөххүтүн сөбүй диэҥҥэ мээнэ ыллым да эппэппин да буоллар иһин кыһаллан эппиэттии сатыыбын. Онон мин эһиэхэ шөйүҥ оробун, эһимиэхэ шөйүҥ оробун барыта этэҥҥэ. Онон YouTube каналбар эмиэ подпискаланын, манна барыта ссылка Инстаграмҥар, Телеграммар эмиэ ссылкалар баар булуохтара, лайк лох харастааман. Онон Оннуттан тоша хаһаби түмүккэ. Дьоллоох доруобай буолан, эһигини кытары бииргэ буолла. Сахалыы обзор Николай Аты. Аныгыс көрсүөххэ диэри. Сахабын элбэхтэн бири талабын Тайабын ыраас кэскил күүтэр дуо Саханы ол даҕаны билигин саарбахтыыбын Ол иһин сабабын мин харахтар.